Ya. Pamalemi tu oto yo. Ya. Yo, sipemaranga komi do tu. Ya. Ya, tunggu dulu, Nak. Ya, tunggu. Iya. Iya, anu, bisa disorong. Pamayu tu lendokan pattungna dao mai narapa rokko. Oke, baik. Selamat pagi. Kembali lagi bersama Pongdet, Pongdet hari ini di Pandanan. Acara penguburan almarhum Nenek Rendi. Hari ini penguburan. Dan jam 8 pagi kita mau upacara PGRI. Ini para guru-guru sudah maju. Hasil eksekusi kemarin, ada berapa? Ada yo, yo, lu. Ayo. Oke. Karena hari ini saya mau ngedrone, jadi yang live bukan saya nanti. Iya, deh, sibiri-biri beliau lo tena di paran lako. Mana? Ya, mau tanya dulu. Mari kasih. Tere ya. Dari Miolako Karundo kami. Ya, gua kami tamboe sampai kami jolo lako, itu urung bunda. Udah, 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 udah. Wah, aneh. Arang kedua itu, Bapak Mataram. Yo. Mataram itu. Iya, betul na melo, kasi ini mora na misang ngadol. Ya, kan dia bilang dulu. Dapat Thomas Surang tanda itu. Ya, penting ini dia dulu. Bisa, Pak. Nah, dulu tuh, kan tim ini lah, kan pertama sudah mengiru. Dari si cerita dulu. Mama Anggi, ada Mama Anggi. Rista, Rista, sini kau dulu, Nak. Sini kau sebentar. Ada juga live pesta di Rante Delok hari. Ada, ada. Ada. Mama, kamu paling sabar. Bapak, kamu paling bijaksana. Mama, dari kami tampil, Mama. Nenek dah, sial Rianti. Teyasu. Selamat. Mau capek-capek lagi. Aduh. Rute kita hari ini 5 kilo, guys. Yo, ianna manasu tu kopi miti udah. Po, bambo kamai. Iya. Masa iya? Mari kira jangan yang ini. Lebih ponno sangalo le. Ponno itu anu sangalo le. 50. 50, dia mah 50 dia. Iya. Ada live nanti dari Rante Delok. Live ma'pasanglo. Standby saja di Sangalla TV, guys. Delok anu, Opit. Iya. Apa umur kan? Ah, sanglo te allo. Oh, Rante Delok apa? Oh, dole do. Anu, lebih ada, lebih ada. Tak enak tahu nih lah te allo. Iya, terima tamu. Iya, muka. Tabe', den tana kupendete do meja tang mai. Barang den rakukan palelei, la baso gereja. Apa ya? Tana. Benar kata yo basi. Baria. Oh iya. Aku ada tole, oh. Ada makanya ngecek ya. Iyo. Petamba mali lako kakangku Mama Cika. Tanta Orpa. Tanta Orpa. Cerita. Do balang. Ta' nala jam 8 mai acara to te. Angkan guru-guru sa mane pira di rampo. Biasa itu yang tak rampo diangkat dong. Molor nasang to. Molor nasang, molor nasang. Iya, berarti ini. Apa? Jok. Ini, Pak. Kambang-kambang gitu. Ini yang paling kuat yang sejarah. 1.000 lah. Apa nih, Bos? Bukan nama serius, salah-salah. Halo. Halo. Umbanni to Tamburoya tau. Tane man Tamburoya di bagian to Tebolu. Iya, kuah. Kamu rute hari ini 5 kilo. Mungkin kata suruh penyakit mana, mana ketemuan. Boleh ketemuan, mana tas urek tuh. Mari-mari dong dulu. Ai, wah, dipotong deh. Ah, ini deh. Lo sistem. Iyo. Enak masuk air ke temuan rok lebih putar saja. Ah, temuan. Apa gere temuan tong? Mana taruh ke anu, apa yang taruh temuan? Mana mak gereja? Sama gereja lo iya. Apa? Iya, apa ya? Mak gereja temuan. Sama dia gereja kata lah. Di pak gereja ada temuan. Sama bulan itu. Iya, pas aja nembak di Ah, seter mambil lalu. Kecuali ke, kayak apa, nanti menang banget sama enak. Gara-gara kan Ronaldo tuh. Iya, dorong-dorong banget. Biasa lah, nah, alas tipe dong tuh. Pasti. Cuman, mau dorong. Ya, saja kopi. Asal mito bila to anu do. Ya, PL kanan dirokko. Asal na to mito tolongan do. Oh, tiyo. Pak Guru. Ya. Tani. Pakai sambayang dulu, pati. Oke, baik. Wah. Destrom lan to? Yo. To matari-tari ini. Iya. Ya, ada pistol. Bahaya itu pistol. Oh iya, te melakona lan tengah pole. Oh! Langsung sesambung ste. Ah, ini posisi ore to. Memang itu. Pemaranga, tabe', pemaranga melo. Ini anggota misa. Misa apa to? Pasti iya mako lalan to, Le. Chat ko. Matelpon ko rakan. Macet na. Taruh ko parokko kopi yo, to alang yo. Aku orang penina. Aduh, kapra. Tak apa ya? Ah, jam 8 mulai. Iya. Iya. Enak pokoknya. Lu betul itu. Melunas sama tuh. Eke mandapi. Ambil tele ni mana? Pernah. Ah, yo nasang ini. Isi tasmu to. Tanya te power bank. Apa? Ya, itu muane. Ini muane. Iya. Ya, angkat dulu te, Pak. Balikan nih. Ya. Iya. Ya, inde matallo tu ne muane. Baik. Matampu'. Salah itu. Kamu mereka manuk yo. Sempia, anu, dote dini, anu, dipandani lagi te. Lambe'na. Ya, sini, mari, mari, langan dulu. Impio kami rokok. Tiru. Oh. Ini ka kodena tu ni. Teka na kiri kodena na, ka mana? Woi. Den kodena tu. Ora ke, ora ke itu yo. Woi, rata di bala main aja diputar ka. Tiramel, siapa? Salomo ada. Baik, tak ada nama, tindak sama ya, ibu, ya. Marah. Belette. Ambil itu fotonya, Bang, dulu. Karena mau diserahkan. Semarang hari Rok. Kena rimpi ko manini yang lupa lopo. Tantu buaya mi pokada kena rimpi. Oh. Sorong-sorong di sini. Potongan. Ado Patti. Oh, Inggris ya. Balukanna ne tau, tau di sambo-sambo, tau pasti durukki. Pagi, Nak. Pagi bersama kami syuting. Pagi, Nak. Pertama diketemu to Bayu. Pakena. Baru kau pakai ke majama ki. Iya. Coba bilang ke matua. Meter kan mamulle. La susi kapang te. Dako patamanan pori. Dai tonna diben kesempatan tu siulu'na lan PGRI na upacara dolo. Na soro' padota pori, tapatarui male. Kita dulu ya, Tuan. Iyo, iya to pira to. Kupengkalomi to mate do mai tu perenna. Tara ya, na kukua mamma' ko bisa mai dami kampai bang tamburo ya mate. Kukua leppeng ya ko mimpa. Kukuare kuale pira apa tang ta kubilli kale. Disipatusanmi tette tallu pi. Mane tette misa na dokei mi mate. Tiro meloi. Materia. Iya to bisa dipasang mata, temo marengko temo nang. Wah, tongan tono. Iya, tongan jano. Iya, tongan ya sana. Tongan to. Lima, lima, lima. Tae' tau sengke kembar. Kurre sumanga'mu lambi' tu sakinna tu. Jadi betul mamma na pabenni so panti na palai. Taru' komi rekke banua, tabe'. Tapopengkalo domi. Iyo, attunna mai dipopengkalo domi banua, saba' la miamiki. Na mane to, la nalepaskan mo ya PGRI dalam upacara ini, pelepasan. Bai nene' dolo miangka' bai. Dapat talembai soalan mete. Tapi tanah mau pacar satu. Iya. Oh iya, ampa'. Oh iya. Ya, bangmo to, den paraka to ampa' sibitti ki ba marendi. Siagi-agi do tinde. Ianna ta ya bangmo to ampa' kapua. Yo, na dilipat mora. Iate sorang i dolo, na nei to mapacara te dolo. Te pattung. Kamera tong to na palai tio. Ampa' dolo, Ica, ambil dulu anu tikar dua. Bai ampa' tondok tu to matua. Na la na bai taru' lako anu. Iyo. La napompa ia lulu Pong Lamondong. Denni ampa'na do. Beri mi dolo tene itu upacara. Pattung lan. Bainna kisian dete. Oi si, bainna la simati tosto. Disorong apa kali te? Oh, iyo. Bainna dolo papengkalo. Pemimpin upacara sa Ustaz. Yo, tabe' dami sakalangi jo lalan. Yo. Padolo lentekna mai. Mitiro sia raka tulunna sia lentekna. Cocok. Oh, ya, tong, ya, so. Ya, na jomo barades, ya, pokembar. Tak mau masalah to. Tamui Renjo. Tamui. Iya. Yo. Kusanga pa'badung nasang tondang ke, nate abang ari noni. Tade nasang pa'badung tangala. Apa? Ini berarti bukan dua kali. Iya, menurut informasi dari PGRI, ya tu passikola lain itu lamoyo. To depan karampuan. Yo, silakan mengambil tempat di sana, lalu PGRI menghadap ke selatan. Yo, menghadap ke jenazah. Yo, kurang kantor ini ya, tama ko mai. Kurang. Woi, waktu, waktu, woi, woi, woi. Woi. Yo, kami si turun dulu, nak apa kembali ke Makaburu? Iya, daan mi. Kamu apa? Ma'upacara tau, la maleki'. Dako' pakale tatiri tu to makaua. Lako lalan, ya ke. La itiro kale tau. Sini. Miring, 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 ya. Ianna melo motoronna. Daga mo kuminan, mi dapat na ma'upacara tu. Iyo, lao kumimbase. Iyo, daga mo kuminan, mi madokot ta ma'upacara. Tes, satu. Baik, Bapak Ibu guru yang kami kasihi, silakan mengambil tempat untuk kita adakan upacara pelepasan. Anggota berdiri berjejer di atas tembok. Ya, silakan. Menyesuaikan. Tidak apa-apa, berbanjar lebih bagus. Jadi semua berada di depan, tidak ada yang di belakang. Ya, dua, boleh. Dolo jomai la diposara' tu ada'na kamisaran guru lan lili'na Nusantara Indonesia, kikua salama' sitammu mali' siman sirupa kaboro'. Lan pa'kaboro'na Puang Matua. Kikua tabe' lako olo mala'bi'na to parengnge', tabe' lako olo mala'bi'na to ma'parenta, tabe' lako olo mala'bi'na to dipilei langsa', to ditonno' bo matasak. Na unno'ko' do sussarean dipamadatu, tu nenne' dipokada anggota DPR Tana Toraja, Leo Tallo Padang, sia lako kita to angga tongkon untongkonni allo leko'na unnisungi kulla' makairinna inde to takamali' tu mipakaboro' Martinus Bokko Sakka, kumua la tapaupu' langngan lolokna, la tapaendek langngan pendaunanna tu ada' natibambangi secara ada' kamisaranna guru mintu' ba'tu nakuanna lili' Nusantara Indonesia lan lili'na Kecamatan Buntao'. Kikua manggi'raka la diulelean ten dikala dipokada inde Martinus Bokko Sakka, tonna sombo parupanna, napotendengi patendengna, nanoka untiro to le'to petallo'na, mengkailing ummanta to ta'de polopenna, anna bendan ma'tarak-tarak natunannang ma'nepe-nepe, untaranak panta'na kallolo, urria tang paissan. Namanarang ussura' bulan na pande urrotor to bentoen. Digente' tungguru ma'nepe-nepe. Iamo pole to lako kita massola nasang kikua maimokomi. Tarapa'pa sangkapurampangan tatu'tumpa sangro' to sampelo', diong ballaran nampa'na inde to masussa. Anta kasiri' datupi te acara tu natibambangi inde to matuanta takamali, tu umpakaboro'ki'. Nakukua, bai la susimo to dolo, na pana'tai pekamberan lan mai kamisaranna guru lan lili'na Nusantara Indonesia tu kusorong lako ketua cabang Buntao'. Susunan upacara pelepasan jenazah Bapak almarhum Martinus Bokko Sakka, Kamis 25 Juni 2026. Peserta upacara mengambil tempat. Pemimpin upacara memasuki lapangan upacara. Pembina upacara memasuki lapangan upacara. Pembentangan bendera di atas peti jenazah. Atas nama PGRI Toraja Utara, Cabang Buntao', memberikan penghormatan terakhir kepada almarhum Martinus Bokko Sakka atas jasa dan dedikasi dalam dunia pendidikan. Penyerahan foto dari keluarga kepada pembina upacara untuk diupacarakan. Saya mewakili keluarga, saudara-saudara, untuk menyerahkan orang tua kami yang kekasih diupacarakan secara resmi oleh Persatuan Guru Republik Indonesia. Atas nama PGRI, menerima foto almarhum Martinus Boko Saka untuk diupacarakan sebagaimana aturan organisasi PGRI. Kepada keluarga kami ucapkan terima kasih. Penghormatan umum kepada pembina upacara dipimpin oleh pemimpin upacara. Pada pembina upacara, hormat! Gerak! Tegak! Gerak! Laporan pemimpin upacara kepada pembina upacara bahwa upacara siap dilaksanakan. Lapor, upacara pelepasan jenazah almarhum Martinus Boko Saka siap dilaksanakan. Laksanakan. Laksanakan. Pembacaan riwayat hidup Bapak almarhum Martinus Boko Saka. Riwayat hidup Martinus Boko Saka. Almarhum Martinus Boko Saka lahir di Sangalla pada tanggal 20 Mei 1940 dari pasangan Bapak Boko Saka atau Pong Tangke dan Ibu Kendek. Almarhum mempunyai lima saudara dari Bapak Boko Saka atau Pong Tangke. Yang pertama, Kalebu, kedua, Papa Mira Rapa, tiga, Linggi, empat, almarhum Tali, lima, Indo Lembang. Almarhum menikah dengan Nyopita Sesarapa dan dikaruniai enam orang anak. Satu, Doktoranda Maria Galla, lahir 26 November 1964. Dua, Martina Orpa Saka, lahir pada tahun 1966. Tiga, Francisca Galla, SE, lahir 21 Desember tahun 1968. Empat, Joni Galla, SE, lahir pada tahun 1971. Lima, almarhum Agustinus Galla, lahir pada tahun 1973. Enam, Paulus Galla, AMD, lahir pada tahun 1977. Almarhum dikaruniai sembilan cucu. Satu, Doktoranda Maria Galla menikah dengan Leonardus Talupadang, SE, melahirkan Benedicto Prama Talupadang, ST, Dionisius Dwianto Palayukan Tallu Padang, S.T., Sri Isabella Datuallo Tallu Padang, S.H. Dua, Martina Orpasakka menikah dengan Budi Santoso, melahirkan Jessica. Tiga, Francisca Galla menikah dengan Insinyur Max Dua Padang, melahirkan Anggita Galla Dua Padang, S.E., Dwi Angga Galla Dua Padang, Felicia Tri Angguni. Empat, Joni Galla, S.E., menikah dengan Adri, melahirkan Wahyu Hieronymus Galla. Lima, Paulus Galla, A.Md., menikah dengan Alfrida Dua Padang, melahirkan Valentino Yuen Manurun Galla. Riwayat pendidikan. 1949, masuk Sekolah Rakyat 3, kelas 1 sampai dengan 3 di Kapa'. 1953, masuk Sekolah Rakyat 3, kelas 4, masuk Sekolah Sambung Deleatung Sangalla', tamat 1955. 1955, masuk SMP Katolik Makale, tamat 1958. 1958, masuk SGA Katolik Makale, tamat 1962. Riwayat pekerjaan. Pada tahun 1963, diangkat sebagai guru Sekolah Rakyat selama 6 tahun. Pada tahun 1969, diangkat sebagai CPNS. Pada tahun 1971, diangkat sebagai PNS. Tahun 2001, almarhum pensiun sebagai guru PNS. Riwayat organisasi. Satu, anggota PGRI. Dua, anggota Korpri. Tiga, organisasi keagamaan, aktif sebagai pengantar. Ungkapan belasungkawa oleh pengurus PGRI, dalam hal ini diwakili oleh pembina upacara, barisan diistirahatkan. Istirahat di tempat. Gerak. Salama' melambi', salama' sitammu lan te bambana pandanan. Tang la malambe'mora pekatabe'ku, la susi bangmo pekatabe'na to pembawa acara dolo nina tu umparapa'ki'. La kukua bangmo tabe' ma'pampang lako kita sola nasang, silele komi kupetabe'i, pantan komi kupessimani. Lako kita te ma'biren lan te inan nanii dukku rambu apinna, ro'to' merroyanna inde to dikamasei sola dua. Iake kurangi ina tu riwayat hidup tu mangka dibasa, bu'tu lan tangnga'ku kumua, ia pale' te tomatuanta masai-sai allo ma'taun-taun nanii pependadi tau lan te tondok. Pako bai buda duka tu tau noka dadi tau to wattu iato na kenna la morai nasang dadi tau susi tu bati'na te tomatuanta kusanga ko tania pato amelona te tondokta. Iamo pale to ullendui PGRI manassa la sipato'ki' ma'kurre sumanga' lako te tomatuanta Martinus Bokko Sakka. Belanna tania mandarang pemeloi keluarga, pemeloi tondok, pemeloi tau buda. Kita renung-renungkan ini tu masa pengabdianna dari tahun 63 sampai 2001. Berarti mandappi-dappi 40 taunna. Ianne reken-reken to ke si 30 bangmo taunna pependadi tau, 1200. 1200 tau la napemeloi. Dadi iate allo iate inang sielle'ki' lamben penghormatan terakhir lako te tomatuanta. Ia tongkulo pakapa na kimadada kamboroi te tomatuanta. Ia kisitammu lo passikolan tae' leko'na nacerita sangadianna umba dikua pamanarang tau, umba dikua pependadi tau. Dadi iatu kapassikolan, kamanarangan, tae' naleluk lammai pa'tangaranna. Tomatuangku sia siulu' sola nasang, kumua iatu pa'inaan melona te tomatuanta. La'biraka lako generasi penerus tomatuanta Martinus Bokko Sakka, iatu pengabdian, pa'inaan kalua', kamaloloan lan pabendan kamanarangan. Kusanga sipato' la tapalampena, sipato' la tapengkilalai. Den upa' na iatu apa pura napogaukan lako padanna torro tolino, membua susi lako kita. Ya, dadi membua lako anakna, bati'na te pengkaranganna tomatuanta. Den upa' duka na membua tu kita, tu marassanpa umpogaukan pangadaran lan lu kapassikolan. Na kusanga iatu pengkaranganna jamanna te tomatuanta, la parannuki' sola nasang, la mendadi pemala' usarummu iolona Puang Matua. Na tarima marampa'i lan kadatuan suruga, la mendadi sulo marorrongan la rampo lako olona Puang Yesu. Na lako kita keluarga, kumua buda tu apa natampe te tomatuanta, kakinaan, kasa'barasan. Umbai la tasape io mai kalena, den upa' na moiraka lo'mo lu to patane, apa tontong bang payan lan lu tondok, tontong payan lan lu masyarakat, tu pa'pangada'na, iamora angga' madoanna tu natampeangki' to. Dadi kusanga tang malambe' te apa kupokada, buda tu tang sirundunan. Belanna aku te dipelobo'ina' lan katampaissanan, ditaranakna' lan kakurangan. Kita bangmora pakalandoi ke denni kondi'na, kitamo la umpepokki ke denni kalandona. Kurre sumanga' salian dio mai kamatean. Semuanya siap. Gerak. Peletakan karangan bunga secara berturut-turut, yang pertama, perwakilan keluarga, yang kedua, pemerintah, dan yang ketiga, pengurus PGRI. Yang kedua dari pemerintah. Yang ketiga, pengurus PGRI. Menyanyikan lagu himne guru. Penghormatan kepada jenazah dipimpin oleh pemimpin upacara. Laporan pemimpin upacara kepada pembina upacara. Upacara telah dilaksanakan. Laporan selesai. Bubarkan. Bubarkan. Penghormatan umum kepada pembina upacara dipimpin oleh pemimpin upacara. Kepada pembina upacara, hormat! Gerak! Tegak! Gerak! Penyerahan kembali foto almarhum kepada keluarga. Kami dari PGRI Toraja Utara Cabang Buntao menyerahkan kembali foto almarhum kepada keluarga untuk dilaksanakan acara selanjutnya. Kami telah menerima dan bersyukur telah mengupacarakan Papa tercinta secara resmi dari PGRI. Sekali lagi kami ucapkan terima kasih kepada seluruh anggota Persatuan Guru Republik Indonesia, secara khusus Kecamatan Buntao. Terima kasih. Pembina upacara dipersilahkan meninggalkan lapangan upacara. Upacara selesai, barisan dibubarkan. Jalan. Keluar. Jalan. Apa pi? Bubar mi. Aku karen, oh. Karen, ah. Ya, dia mau kop ni nak. Ya. Foto bersama dulu. Sundunmo langngan lolokna, upu' langngan pendaunanna tu acara PGRI. Dikua kurre sumanga' tu karapasanta selama ada' naposara Kamisaran Guru lan lili'na Nusantara, na den upa' na karapasanta sola nasang selama acara iate, na pasakkenamora Puang rapa'-rapa'na to tumampa, umpatudo lalangki', umpatete kalambanangki' lan mintu' rencana sia usahanta ba'tu passanan tengkota. Na tampakna dikua salaga raka pulung tengko raka lila, na sala tang tengko ko inde na to sala mepagarri'na. Na ke susito tontong rapa' salipapan sola nasang, bai paramo to kupasule lako keluarga. Salama'. Pasadiami to bainna dibaa lako to' kaburu'. Dio le pongpani tu. Inde mangkomi dolo lako mi bai to bai. Mise lako mi tunu. Sebelumnya saya mohon izin kepada keluarga, secara khusus buat anggota Persatuan Guru Republik Indonesia. Untuk menyampaikan sepatah kata dari kami keluarga. Yang terhormat, semua yang ditokohkan, secara khusus Ketua PGRI Kecamatan Buntao, Kabupaten Toraja Utara, izinkan saya mewakili keluarga mengucapkan limpah terima kasih atas kesempatan yang telah dalam melaksanakan upacara sebagai penghormatan terakhir bagi orang tua kami, almarhum Bapak Mbe Sakka. Perlu saya sampaikan bahwa papa kami ini adalah orang yang sangat disiplin dalam bidang pendidikan. Beliau juga aktif dalam organisasi pramuka. Beliau itu pernah menjadi pembina pramuka mulai dari terangkat guru sampai pensiun. Dan ada satu titipan yang perlu saya sampaikan kepada Bapak Ibu guru. Kebetulan saya juga guru dan sudah pensiun hampir 2 tahun. Dan pasti kalau guru-guru tua itu pasti tahu. Nakua te bapakku titip pi, dan itu saya juga titip kepada rekan-rekan semua rekan guru. Nakua iammu la morai dadi guru, da'mu hanya tahu mengajar, tapi yang paling utama menjadi guru adalah menjadi pendidik. Saba' ianna kalau mengajar itu semua orang bisa lah mengajar. Tetapi menjadi pendidik itu yang sangat susah. Dan saya bersyukur kepada Tuhan, saya bisa juga lalui menjadi guru dan bisa pensiun dengan baik. Suka duka menjadi guru itu sangat banyak, tetapi ketika kita nikmati menjadi seorang guru, maka tentu kita akan menjadi sangat bahagia. Bayangkan, ke tote apa natandai menjadi, mintu'mo apa natandai, lan kameloan. Dan iate papaki ditandai lu kumua orangnya sangat disiplin. Ianna den apa harus kembali ke tempatnya, harus on time. Kukilalai tong bitti. Di Kurruk itu mengajar, jam 6 sudah harus berangkat. Jadi tae' nabela terlambat. Dan tentu dalam hidupnya pasti banyak kelemahan dan kekurangan. Untuk itu, dengan rendah hati kami mohon kepada semua rekan guru, terutama kepada masyarakat, keluarga, dan semua rekan-rekannya yang mungkin masih ada, mohon dimaafkan. Sehingga mudah-mudahan dengan doa Bapak Ibu guru, orang tua kami ini bisa berkenan di hadapan Tuhan yang Maha Rahim dan bisa kelak menjadi pendoa bagi kami keluarga dan juga bagi semua guru. Terima kasih, Tuhan memberkati. Amin. Ede siamoraka rota? Ya. Oke, Mas Fidel. Mana? Saudara-saudari yang terkasih dalam Tuhan, sebelum kita mengantar kedua orang tua kita, Bapak Martinus Boko Saka dan Ibu Yovita Rapa, ke gereja, kita mohon rahmat Tuhan, semoga kita semua diberikan kesehatan agar boleh mengalami sukacita meskipun dalam suasana duka. Mari kita membuka dengan sebuah lagu. O Puang Kapalulungan. Puang Kapalulungan, Ambe'na to maduse, rondongkanni te totemo, ma'parri'mo kisa'di. O Puang, kamasekan, O Puang, kamasekan. Dalam nama Bapa dan Putera dan Roh Kudus. Amin. Tuhan yang memberi, Tuhan yang mengambil, terpujilah nama Tuhan, sekarang dan selama-lamanya. Saudara-saudari yang terkasih dalam Tuhan, kedua orang tua kita ini sebagai seorang Toraja yang baik telah diupacarakan dengan baik sebagai dari tongkonan ini sebagai seorang Toraja, dan kini dia akan diantar ke tempat di mana dia awalnya menjadi seorang Katolik di dalam gereja. Dan sebelum kita berpisah dari tongkonan ini, marilah kita menyampaikan doa salam yang melambangkan cinta, meringankan duka, dan meneguhkan iman kita. Sebab kita berharap akan berjumpa lagi dengan kedua orang tua kita ini dalam keluarga abadi, yaitu bila Kristus datang sebagai pemenang atas maut dan mengumpulkan semua sahabatnya dalam kerajaan Bapa. Kita menjawab, "Terimalah dia, ya Tuhan. Terimalah dia, ya Tuhan. Siramilah, ya Tuhan, dengan air kehidupan hamba-Mu yang masuk ke alam kekal. Terimalah dia, ya Tuhan, supaya ia hidup bahagia selamanya bersama para kudus di surga. Terimalah dia, ya Tuhan. Dari bumi aku berseru kepada-Mu, ya Tuhan, dengarkanlah seruanku. Terimalah dia, ya Tuhan. Pada-Mu ada pengampunan dosa, agar orang mengabdi dengan gembira. Terimalah dia, ya Tuhan. Aku percaya pada Tuhan, jiwaku percaya akan sabda-Nya. Terimalah dia, ya Tuhan. Pada Tuhan ada belas kasihan serta penebusan berlimpah ada pada-Nya. Terimalah dia, ya Tuhan." O Maria, kilalai kami. O Maria, kilalai kami, Indo' mamase, taranakkan sola nasang, sia dande kalangan. O Maria, rondongkan, sia da mitampekanni, da kisusi moto biu. To tangke indo' ambe', pepasangki male mati'. Sola mali' tang tore, kilalai, kilalai ka. Mari kita hening sejenak. Saya mengaku pada Allah yang Maha Kuasa dan kepada saudara sekalian, bahwa saya telah berdosa dengan pikiran dan perkataan, dengan perbuatan dan kelalaian. Saya berdosa, saya berdosa, saya sungguh berdosa. Oleh sebab itu, saya mohon pada Santa Perawan Maria, pada para malaikat dan orang kudus, dan kepada saudara sekalian, supaya mendoakan saya pada Allah Tuhan kita. Semoga Allah yang Maha Kuasa dan Maha Baik itu mengasihani kita, mengampuni dosa kita, dan mengantar kita kepada kehidupan yang kekal. Amin. Marilah berdoa. Allah Bapa yang Maha Rahim, perhatikanlah doa keluarga-Mu ini. Engkau telah memanggil kedua orang tua kami, Nek Rendi, dari dunia ini. Terimalah mereka dalam kerajaan-Mu yang penuh damai dan cahaya, dan gabungkanlah mereka pada persatuan para kudus yang Kau tebus dengan darah Putra-Mu, Yesus Kristus. Dialah Tuhan dan pengantara kami. Amin. Tuhan bersamamu. Dan bersama rohmu. Pembacaan dari Kitab Kejadian. Orang jujur akan menikmati ketenteraman meskipun mati sebelum waktunya. Sebab kehormatan seseorang tidak diukur menurut panjangnya usia dan tidak dihitung menurut jumlah tahun. Sebaliknya, pengertianlah yang bernilai sebagai uban, dan hidup yang tak bercela bernilai sebagai usia lanjut. Karena hidupnya baik, orang jujur dicintai Allah. Ia diambil dari tengah-tengah kaum berdosa dan disentak, supaya budinya tidak dijerat tipu daya. Sebab kejahatan mempesonakan, sehingga kebaikan menjadi kabur dan hawa nafsu menggairahkan, sehingga goncanglah hati yang tak bercela. Dengan mencapai kesempurnaan dalam waktu singkat, maka orang jujur tidak kalahlah dengan orang yang berumur panjang. Tuhan berkenan kepadanya, maka ia cepat-cepat diambil dari tengah-tengah orang jahat. Orang bodoh melihat itu, tetapi ia tidak mengerti dan tidak memahami bahwa kasih dan belas kasihan Allah menjadi warisan para pilihan-Nya dan perlindungan Allah tersedia bagi orang jujur. Demikianlah sabda Tuhan. Syukur kepada Allah. Mari kita menyatukan doa-doa kita, harapan-harapan kita dengan doa yang diajarkan oleh Yesus sendiri. Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di atas bumi seperti dalam surga. Berilah kami rezeki pada hari ini, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni yang bersalah pada kami, dan janganlah masukkan kami ke dalam pencobaan, tapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Amin. Bunda Maria, Engkau selalu berbelas kasih kepada kami. Kami mohon, doakanlah kedua orang tua kami ini. Semoga Bapa di surga berkenan berbelas kasih kepada mereka, mengampuni segala dosa dan kesalahan yang telah mereka perbuat selama di dunia ini karena kelemahannya sebagai manusia. Semoga mereka boleh dibebaskan dari api penyucian dan boleh segera mengalami sukacita abadi bersama-Mu di surga. Mari kita berdoa tiga kali Salam Maria. Salam Maria, penuh rahmat, Tuhan sertamu. Terpujilah engkau di antara wanita, dan terpujilah buah tubuhmu, Yesus. Santa Maria, Bunda Allah, doakanlah kami yang berdosa ini, sekarang dan waktu kami mati. Amin. Salam Maria, penuh rahmat, Tuhan sertamu. Terpujilah engkau di antara wanita, dan terpujilah buah tubuhmu, Yesus. Santa Maria, Bunda Allah, doakanlah kami yang berdosa ini, sekarang dan waktu kami mati. Amin. Salam Maria, penuh rahmat, Tuhan sertamu. Terpujilah engkau di antara wanita, dan terpujilah buah tubuhmu, Yesus. Santa Maria, Bunda Allah, doakanlah kami yang berdosa ini, sekarang dan waktu kami mati. Amin. Kemuliaan kepada Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Marilah berdoa. Allah Bapa yang Maha Pemurah, Engkau telah menerima doa dan permohonan kami bagi keselamatan hamba-Mu, Bapak Martinus B. Saka dan Ibu Yovita Rapat. Maka kami mohon dengan rendah hati, kuduskanlah jenazah mereka. Kalau sekiranya masih ada noda dosa, hapuskanlah berkat belas kasih-Mu. Dan kiranya Engkau memberkati segenap keluarga yang menghantar kedua orang tua kami ini ke gereja untuk diupacarakan dalam misa requiem. Semoga semua rencana-rencana baik yang disusun untuk penguburan orang tua kami ini sampai nanti ke makam, semua berjalan dengan baik. Terima kasih Tuhan, karena Engkau telah menghadirkan kedua orang tua kami ini di rumah kami ini, di tongkonan kami ini, dan di tengah-tengah kami semua keluarga. Semoga teladan-teladan baik yang mereka tinggalkan untuk kami semua, khususnya untuk anak cucu, boleh tetap hidup dalam diri dan hati kami, untuk kami pakai melanjutkan hidup ini, memuji dan memuliakan nama-Mu, khususnya dalam mendidik saudara-saudari kami, mendidik anak-anak kami, seperti yang diteladankannya dalam hidup ini. Semua ini kami sampaikan kepada-Mu, Bapa, dengan pengantaran Kristus Tuhan kami. Amin. Tuhan bersamamu dan bersama rohmu. Nek Rendi berdua yang terkasih, beristirahatlah dengan tentram dalam naungan belas kasih Tuhan, dan semoga anak cucu serta keluarga yang ditinggalkan, serta rangkaian kegiatan penguburan kita dari gereja, dari tempat ini ke gereja hingga ke makam nanti, sungguh dapat Ini doa-doa kita pelepasan dari tongkonan ini, dari rumah ini ke gereja dan mendoakan kedua orang tua kita sudah selesai. Syukur kepada Allah. O Maria, kilalaikan, kamu indo' mamase, taranakan sola nasang, sia rande palakan. O Maria, rondongkan, sia da' mitampekanni, daki susimo to biu, to tangke indo' Ambe', pepasangki' malewati, sola mali' tang tore, kilalai, kilalaikan. Iya to kamu lo' boko' bisa merbungka male mai. Bangki' tu sarapan. Sementara keluarga sia kamu sulu'ki to mangura, inde moko mitamu kumpori, inde mene kapala. Kemudian, iya to kamu mawatangna ma'bulle, sondai nasangmi to bayummi saba' nang la marota'na dako'. Disia bayu dipasadiangkomi tu kamu to la male ma'kaburu'. Iyo, silakan ganti baju. Na mipake bayu melomi male ma'kaburu'. Nang la marota' dako'. Ianna den poko mita miala bayu den jo Mama Kevin. Ibu guru. Ibu guru ade, na bunda mete ibu guru e. Nakua jo ibu guru tu bayu. Wajib baru datang. Garagadi dia. Garagadi, kau baru tampak lah. Oi, garagadi. Jo mo anu, inde jo garagadi. Bisa duka mipori dolo, kamanen poloi do ke anu, mandai mi. Pasti kita nambah mi, ta poloi do di padalando. Iyo, ditole, Pak. Iate bayu la tapake lo' ma'kaburu'. Den pa jo Mama Kevin, inda poko mitu tangalai. Alai mendoi. Iya, supaya nake marota joke, ya siapa yang bayu kaleta, ta'la boy ke pasasa. Iya, den pa jo ibu guru inde tu bayu la dipake lo' ma'kaburu'. Iyo. Iyo. Iate bunga rampomi tapalangan oto. Pabisa bangmi oto to bunga. Iyo, iamo to to mambulle miben bayu. Dan dio mibengkan itu ta anak kila mambulle. Sibagikomi ma'porio. Yo. Denmo jo pambai pirang lise' ri jo, tundui ri ma'pori pa. Dikua ke bisai tette' kasera tassarna lendu'mo sidi'. Jokomi pira ma'porio jonna lu. Jadi pikun dibangi. Dengar gaji ni no. Anu DLC. Oh iya, itu ya. Kami ribut ini tuh mah. Oh, ini minta kalanduan. Pori dolo to tomate. Denpa bunga de ditampi mane do. Ia to pia sibiti kale to bunga de mai lako to inde polo utsolana. Tiri to bunga mi bai so. Denpa iti lima. Iya, disilakan Bapak Ibu PGRI, silakan sarapan dulu baru kembali ke tempatnya. Iyo, dai to ki majama-jama bamo. Iyo, berdoa masing-masing. Iyo. Masing-masing berdoa lalu makan. Iya, cocok, iya. Barana ma'misa to passikolata. Bicara kakande ki. Demo male mati le. Oh iya, iya, male mo mati. Serai rokok lamba eh. Ai, lamba, lamba. Utama lamba. Dende pa. Lamba. Dai to na ma'pori dolo, tole so. Dak apa? Dai to na ma'pori dolo. Nang la tabenna. Saba' nang iamo dipassadia. Kemudian kamu siamo to tala mamulle dolo tu diben tole. Kayaknya nala tindek ya, iya bapakna ditiro. Nala kapana sa iyo. Tara nala tindek kapana. Atau dapat talalaki itu apa dong? Iyo, tiro kan te pintu gerbang lo na lue. Bisa siarkan na lue bola-bolana sau. Ianna lebarna kaya nala. Aya mami, tiro to pintu gerbang lo. Nake lagi mami. To pira lebarna tu, ya bang mira to ke la tikadangi bola-bolana. Sileme-leme ma'porio. Ma'pori komi joppa harus manda. Sala miki'. Umbaran itu Aqua, pite tau dolona ire, de siapa kada mamarenyo. Patassu' bangmi damai. Tabe' Aqua. Aqua mai. Bampi ke Aqua mai, tae' mo dikilalai, tabe'. Oh, ada di Mama Wahyu. Dia ada anggotana lo, ala piki Aqua ke sini sebentar. Iyo. Iake wai Surabaya, tae' mo le, tae' na mangiru bang bir baine. Apalagi nona guru nasang. Ayo, ayo, ayo. Oke, baik, iyo. Denmora, lanai. Aqua untuk sementara makan. Oh, inde duka mo, oke ya. Painde mo mite dolo. Iyo, tabe', tae' mo kikilalai te wai bende bulan. Iyo. Inde jongan langa matampu' bisa soalnya. Oke, baik. Iyo, mai lagi mo tu. Sudah, sudah. Nanti dibawa ke anu. Iyo. Painde bang mito dolo, dapat talo ke anu. Painde mititi dolo, sapadong ya lang. Dapat ta sisa ta mo pae di lo malen pulung bunga. Ianna nangka mo dipori te, la ma'poto-poto ki dolo tapi diatur. Nanti diatur. Misalnya keluarga Mama Rendi, Mama Rendi sekeluarga, dan seterusnya. Sisantu bang ma'poto-poto. Sisantu kio, makanya sadia-dia bang mo komi tu la ma'poto na sisantu. Arim dia punya nyampe. Iya, susi duka to da' tu motoro' dako' da' mipalanni batatta saba' nakau mani te apanna denmo sisarroan. Melomo te babana, tae'mo nasipi' baba lo kaya todoan no. Mana mallai duka melo. Benni to tae'pa tu bayu, tu la mamullena. Benni ne kapala inde na mangedo. Kapala jong me kusanga. Paluangi bangmi bayummi lamme kianu, kenoko komi sonde bayummi, panake marotai. Namane to, tama perangi, iake maleki' inde te saulalan nako, daliupami rotai pakeammi, la male piki ma'gereja. Iyo, marotai manina, na la ma'gerejaki'. Pake pakemi, oh, pake bayummi. Iyo, tae' kami to naki ale sola dua. Tae'pa kami bayungki, jadi konang buaraka. Tae'pa bayunna siapa panes yo. Siapa minna leda. La besson na ke. Beda ta besson. Saya pegang kamera ni pala. Saya ke ana bin. Demo kapang Joni, wani kade. Demo si dak dua mo Joni na kutiro. Yo. Yo, sanganna jo si Kamali. La sibagi bangmo komi dako tete, anu la sibagi melo komi. Dami mamisa jo nereng di muane batu. Iyo, tae' ne koto, kumato jo nereng di muane. Yo. Iya to, ero ta lai baya. Lai baya saba' ditande baraka lako lalan na katun na. Iya. Bang Joni lagi kelola. Masuk dalam ya. Tabe', Om, tabe'. Tabe' lako tomatuangku. Ke bisai suluna, ma'foto dolo. Lebo Bongkalewu, Bapak Mira, Dok Lembang. Leku Pong Salimbing, ma'foto dolo. Tabe'. Foto dolo, Be. Dolo Lembang. Di tengah. Sapa tong suruh kongsi, ya. Langsung bergabung sola. Oh, Rondong kuliah, wakili kami. Dengan anak-anaknya. Langsung kamu, mentama, anak-anak. Tama mako, mentama deh, ya. Mentama mako. Bisa, bisa. Masuk kamu. Malik udah sudah. Ya. Oke, siap, siap, Om, siap. Sudah, Kak. Mangkamo. Yo, mangkamo. Mangkamo. Sonda mi tama. Mangka, mangka, mangkamo, mangkamo. Mangkamo. Anak-anak kena. Masuk mi, masuk mi ya. Siulu'na mama. Siulu'na mama. Mentama nasang komu. Siulu'na mama. Wakili Saruran mana? Dari Saruran. Apa? Mana? Iya, dari Karuaya dulu. Mana? Tabe'. Ya. Di situ kami. Keluarga dari Saruran. Tak ada lah. Om Saba mana? Siap, siap. Siap semua. Iya, pesan di mana itu tuh sambali mai Karuaya supaya langsung satu kali potong. Bersiap keluarga dari Rangi-Rangi, dari Tumbang Datu. Dari Rangi-Rangi, keluarga dari Rangi-Rangi, Tumbang Datu. Oke, siap ya, satu. Kenapa, Ji? Oke. Sudah. Jerry Salempang. Oke. Oke, keluarga Saruran. Mana keluarga Saruran? Ada keluarga Saruran, bisa itu. Mana dari? Oke, Mama dolo, Mama. Oh, melantasku. Keluarga dari Rangi-Rangi supaya sudah siap. Enggak, habis ini, habis ini. Habis ini langsung Rangi-Rangi. Oke, sudah? Keluarga Rangi-Rangi bersiap. Sekaligus Tumbang Datu. Keluarga Tumbang Datu. Taruh lendo, Tanta. Tama-tama komi sto, ya. Lagi. Oke, keluarga Tumbang Datu. Satu, dua. Halo. Woi. Jari tadi, Re. Kamera. Satu, dua, tiga, lagi. Satu, dua, tiga. Oke. Keluarga Tumbang Datu, tabe'. Yo, tama miki dolo. Tama nasang dolo. Bapak Aura, masuk komo. Pak Aura. Tama komo. Oke, pindah sia. Tante Arni. Bersiap keluarga dari Sebon Pandanan. Yang anak-anakku yang cowok bisa di depan. Ya. Sembo. Endo, Endo. Keluarga Tumbang Datu. Kamu kali pengungsi. Kamu. Oke, sudah. Mangka mereka. Siap. Satu. Bersedia keluarga dari Sebon Pandanan. Ya. Keluarga dari Sebon Pandanan, tabe'. Mengkalongo mi tu indo'ku sia ambe'ku sia siulu'ku. Na den duka gambarami. Tabe', tabe', modomi kamu. Eh, Rosa. Eh, Mama apa? Eh, Sebon Pandanan, tabe' baru kamu, Pak. Sudah. Ya, setelah itu keluarga dari Lebane. Sebon Pandanan. Sudah. Satu. Satu, dua, tiga lagi, satu, dua, tiga lagi. Satu, dua. Alah. Oke, baik. Oh, sudah. Keluarga dari Lebane. Dari Lebane. Keluarga Lebane. Yang merasa keluarga dari Lebane, silakan masuk. Bersiap. Siap, siap. Sini, sini. Ya. Itu ji. Udah. Oke. Oke. Anak cucu satu kali. Anak cucu satu kali. Anak cucu satu kali. Bela, bela sini. Semua. Anak cucu. Ayo, anak cucu ke depan semua untuk difoto. Payung. Eh, payung. Sering, sering ya. Anak cucu, anak cucu, cepat-cepat sedikit. Siap. Satu, dua, tiga lagi. Satu, dua, tiga lagi. Satu, dua. Oke. Ayo, kami. Nah. Siakomi to mangura. Siakomi to mangura, ya. Ya. Cak umat tu host ya. Iya. Udah makan-makan. Sengkean dari kapalana. Bollo, guys. Sampai dolo, silo ada sepaku penonton. Jaringan, melo ri jaringan inde. Kadake ka jaringan. Inde jaringan ni penonton te tu kadake. Oh. Pak motor tu kan balik aku na. Iya. Mulai kan paroki. Kiri lai paroki lo, na perasaanna. Mambela apa malik minggu ri. Kata na tangan tu aku setengah mati tau te. Iya. Doi apa melo. Satu parenge dulu tu. Kodenya tu banu na ya nasar. Apa re? Yesus. Siako to mangura. Bisa kapan di sini dulu ya? Leto lu dia. Oh. Leto, leto. Leto lalangan. Dengarki pattung misa'. Ya. Pattung maluk to dipalako nina. Leto. Ladies, ladies. Ya, ma'potong kallolo. Imo dai laku. Ya. La napake ma'balu te lu mai. Ya, so pikir kajo. Bisa betul. Ya. Ya. Pamali, terlambat. Yo. Oke, kasih naik. Orang di belakang sih. Masa di depan? Kalau cepet, Cok. Kecil. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Eh, kon dulu, eh. Sabar, orang tua. Satu, dua, tiga. Woi, dadi tu Pak Dondo, masangka pun kau. Salah sel pataper. Leto dimo, leto dimo. Lesepanna. Do, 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 do. Leto. Iya. Oke. Iya, Sangalla' TV. Sangalla' TV. Rame-rame antar nenek dan kakek. Ini jauh-jauh semua keluarganya datang. Iya. Iya, hanya untuk Keluarga penonton. Weh, udah lu keluarga rumah ini. Halo, selamat siang. Saya konten kreator dari Ende, Sulawesi Selatan. Oke, baik. Apa undi ni, undi si, dolo pulang gereja. Kau tolong mabulle komi. Na kami bulle kami papanan ni, kami tu bene mai. Oh, ya, mau cobain yang kamu nasang jo. La sisondopa, tobainopa la ma'bulle? Iya. Bisa tu. Oh iya, bagikan pio. Iya. Supaya banyak-banyak penonton. Iya, tadi bagikan dulu. Sangalla' TV kah? Iya. Angka riso lamba. Apa mi kande? Tuyo, tuyo. Are paceran. Ya, papan nih. Satu. Satu.